Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang, dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan, suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Ngeri emang nih si Aura nih. Kalau udah nge-live, buset dah. Bukan orang yang nonton. Mana nih bocah ya? Hei, Wih, wih, wih. Kagetin aja lu, Yung. Nonton apa sih? Ini live si Aura. Waduh, Tahu kan? Joget-joget. Oh, seksi-seksi ya iya. Iya juga sih. Itu siapa namanya nih? Aura. Dari mana lu, Yung? Dari rumah ini mau ronda. Ngeri. Lihat tuh. Iya, ngeri juga ya. Oh, deh. Apa sih, Long? Apaan? Ada suara. Suara apaan, Yung? Apa sih, Long? Parnoan amat sih jadi orang. Ini beneran takut ini. Suara apa sih? Oh iya, itu suaranya jelas ya. Apa sih? Apa? Poniman, Poniman. Poniman mah tukang mie ayam. Ini mau podeng ya? Podeng es. Mau pocong, pocong. Sepi amat di kampung. Ah, ngeri juga nih. Mana lagi bocah? Ah, mana kagak ada bangku mau nyender juga. Wah, ini dia nih. Gua kata gua, genderuwo loh. Reman gak ada serem-seremnya acan. Ah, reman dari mana? Kita kan reman, bro. Ih, reman tadi kan cucok. Ih, Ngaco dikit dong. Bosen. Serem. Tampang muka serem tuh. Pasang. Pasang lu mau kata mau main lotre. Pasang. Ah. Ini kampung sepi amat. Tahu ya. Iya, Badan kenapa ya nih orang? Kan kalau ada yang lewat lumayan. Kita Makanya. kalah. Boleh juga tuh. Iya. Iya. Ah. Sedap. Lu dari mana? Tadi gue habis jalan-jalan ngeliat sesuatu yang gue nggak tahu. Bingung Apaan kan tuh? Anuan aja gue bingung anunya di mana. Janda bohe kali. Rumah ngeledek gua. Capek gua anunya. Pada dari mana mana ke mana dari mana anu? Apaan? Ada cewek joget tapi nggak pakai baju. Wow. Mau tuh. Hah? Ada pocong. Oh, pocong. Pocong. Tadi kan kita lari ke sini ada pocong. Hah? Yang benar. Sereman dia sih mukanya. Coba lu lihat. Lihat, jangan gue. Gue mau kalau janda mah ini poci. Badan lu gede. Pocong juga takut sama lu. Kita kan preman, bro. Kalau janda nggak apa-apa gue samperin. Ya ilah, ilah lu. Gua Poci. juga pengen kalau janda mah. Lu aja sono. Astagfirullahaladzim. Jago. Acik bego, acik bego. Nah, lu mau kemana lu? Ngapain lu? Acik bego. Lapor. Situasi aman terkendali. Aman apa? Nih. Apanya? Katanya ada pocong lu. Tidak ada kehidupan. Ada poong. Pocong. Orang ada pocong noh. Lu lihat tuh noh. Lihat lu sono. Ah, aman dari mana lu? Pocong yang pakai singkong sama keju parut itu ya. Enak itu. Singkong, PA. Enak itu. Pocong. Itu oncom. Bentar ya. Pocong. Mana sih? Tadi lewat sono kagak ada. Ini dia ngeliat Bener dia. lu. Ah, lu lihat sendiri lu sono. Lu ada ya? Ini mau dibayar jadi keamanan. Coba ada keamanan. Coba. Gue penisirin juga sih. Coba Bang. Coba dah, lu lihat Bang, dah. Bang, lihat Bang. Coba. Lu dong, sono. Sangat doang nggak berani Wah, masa ya. Lu, ayo, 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 ayo. Badannya yang gede. Sama sih. Udah lu sono. Udah, Enggak. Badan lu gede. Udah lu aja. Kali aja malu takut. Gua mau ngintip janda. Ya, ayo. Kagak. Udah lu aja. Kalau janda sih mau gua pocong lu bawa gua. Kamu. Ah, ini, ayo. Cek, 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 cek. Mules banget. Ayo. Aduh. Gua mules. Buru, buru, temenin gua. Ntar salamin aja dah. Temenin gua. Salamin aja, salamin, salamin. Temenin Kalau gua. ketemu mah, Masa gua salamin, sendiri ya. sih, Tuh, ya. Salamin aja kalau ketemu mah. Bi. Oke. Ya, apa sih nih orang? Eh, lu kenapa? Ada pocong. Ada pocong di mana? Gitu di taman. Ah, kagak, orang tadi gua di sini main pocong-pocong aja. Ah, lu nggak ngeliat sih, Teh. Ya kagak ngeliat, gua mana tahu. Yang ngeliat Tanya ya? tuh anak-anak tuh. Ada pocong. Mana belum ada yang Enggak. laporan pocong-pocong. Pocong-pocong gua lagi mau selfie, selfie. Ah, selfie kalau jaga sih enak. Lah, Tenang Pak RT, kalau masalah pocong, saya pesantren kilat 3 juta. Ah. Wih, ya Rahman, tenang aja. Wih, lama dia. Pesantren subuh, ini ntar saya bacain. Tenang aja. Bisa, bisa. Bacain apa? Oh iya, oh, tenang aja. Wah, Lu bisanya alhamdulillah doang kali. ya. Nah, harusnya lu Teh muter tuh sebagai headset tuh. Ya tenang aja. Ada lagi ngapa ya? Ngapa? Eh, lu. Kesurupan. Tinggalin gua. Ya, ya kesurupan berdua. Ngos-ngosan. Ngapa sih? Ya, Ya, coba tenangin dulu, tenangin. Ada apa ini? Ada apa? Tadi ada gua diambil. Terbalik ya. Ada Lu ocong pada katanya. kenapa? Ada ocong. Ada ocong, ada Robi, bukan ada ocong, ada Robi. Ini pada pocong nggak masih tenang ada Tahu, Beneran. cangcong, cangcong, Di cangcong. kampung ini. Beneran tadi gua nggak lihat ada ocong. Dia kagak ngeliat ngos-ngosan. Kagak, Wah, udah bener. Eh, Teh nggak percaya. Nggak percaya. Udah, ada. Kagak lah. Eh, masih ada pisang goreng, pisang goreng. Kalau ada pisang goreng lu mau? Empok, masih empok. Tadi. Mau dong pesen satu. Jalan. Beneran Gua lagi nunggu ansip, kalau bener-bener ada pocong gua lagi nunggu ansip nih. Bener apa kagak? Lu kayak anak buah lu. Ceritanya tadi beneran ini mah. Duh, gila. Gimana dia si ansip sih? Eh, ngapa lu sih? Hah? Gua kira pocong dia. Apa lagi? Apa lagi? Ngapa? Di depan ada pocong. Ada pocong, pocongnya Tuh, cewek. kan gua bilang juga ngapa Pak RT. Pocongnya lagi di sebelah. Wah, enggak tuh pocongnya cewek apa cowok? Cewek banyak kan, banyak. Cewek kali lu dijaga matanya. Gua dijaga, gua dijaga. Eh, tapi kayaknya tadi gua jahit dah. Udah pokoknya tenang aja, kalau di RT mah urusan beres ya, apalagi ada Ustadz Robi. Halo. Iya, ada Ustadz Robi. Udah, di mana pocongnya? Iya, di mana, sebelah mana? Udah, langsung lu ikut, lu ikut, lu ikut, lu ikut. Lu ikut, kalau jangan laporan doang lu. Udah, gua mau. Gua takutnya pada gorok doang. Ah, saya takut banget nih. Lah, sini aja. Kalau janda nggak apa-apa. Lah pocong. Kasih tahu kita. Iya. Heh, ada rokok nih. Bro, kita kan preman, Bro. Hah? Reman, reman. Kita tuh dikit. Hah? Udah nggak usah gagah-gagahan. Ngerokok dulu. Oke lah kalau gitu. Ente ninggalin handphone. Jadi yuk. Rezeki kita nggak kemana. Kita makan kagak pernah malak hari ini. Mending kita gade. Ngapain lagi? Jadi duit. Ayo. Gas. Yum, ada pocongnya tadi tuh, Yum. Iya, pocong yang tadi tuh. Lu tuh dari mana tuh pocongnya tadi? Tangan munculnya ke kiri, Bang. Lah iya ya. Iya benar. Well, megang handphone doi itu. Pak, itu pocong beneran apa bohong sih? Makanya. Kayak di TikTok tuh kayaknya dia tuh. Kalau pocong beneran masa dia megang HP sih? Wah, ini nggak beres nih. Nggak beres nih. Bohongan kali ya? Laporan RT aja yuk. Capek juga ya loncat-loncat yang sana kemari. Dikira gua apaan kali ya, orang pada takut. Aduh, capek bener ini. Ada pocong di sebelah mana? Ada di depan tadi. Di mana, sebelah mana? Di depan pokoknya dekat pas sebelah kayak tadi. Itu berdua si Tato sama si Gondrong takut banget sama pocong Makanya juga. tenang aja, kata gua ntar gua baca-bacain sama gua. Iya. Ya, Teh. Udah itu kita kesana. Ayo, Udah, ayo. ayo. Lihat aja dulu. Ayo bener pocong yang tadi. Yung kayak mau belakang. Itu dari mana? Itu yang tadi. Eh, Munculnya ke kiri. Eh, ngapain? Pada ngapain? Teh, teh. Ada pocong, ada pocong, ada pocong. Bener, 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 bener. Ada kan? Lu pada takut ini 4 kali kalau ngomong. Takut, takut. Ya, elah, ada gua. Serem banget. Ada gua. Eh, ayo. Ada gua baca, gua baca. Ada Gua gua. baca. Nah, Pak Ustadz nih. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi. Wah, ini dia nih. Nah, gua baca. Saya baca, gua baca. Woi, setan yang dibungkus tapi bukan lemper. Emang lu kata lontong? Ya. Apa sih? Ganggu orang istirahat aja. Ah, ini. Lu udah ngelanggar puncong. Belum apa sih? Lu belum ngapain? Apa teh? Lu belum lapor 1 x 24 jam. Emang kudu lapor. Lapor lah, ini bukan setan nih kayaknya nih. Bukan. Ah, bukan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna maqali, inna maqali. Doa lu ngaco, Bang. Doa makan lu campurin sama doa sapu jagat. Ah, berarti dia bohong kan pocong ini. Biasanya mabur, begitu biasanya Kan mabur. pocong nih. Bohong nih dia. Biasanya mabur, gua bacain gitu. Bohong ini bener Kita di nih. sini cuma mau nanya alamat. Ah, bohong. Sip, sip, sip. Lu atur, lu atur. Yang itu lu atur. Bukan setan ini. Eh, apa? Handphone gua ketinggalan. Wah, yang tadi tuh. Jangan-jangan preman tadi itu lu ambil tuh. Bisa jadi si Tato sama si Gondrong tuh. Udah, yaudah. Eh, lu urusin ya. Lu urusin. Aduh. Ini mah 300, Bang. Udah deh, nggak apa-apa 300 juga ya. Tapi nggak ada uang cash. Nah, tenang aja. Nggak ada cash. Nih, mau TF, mau QRIS, ada semua. QRIS aja, barcodein sini. Ada semua. Oke ya, Bang. Nah, thank you ya, Ci. Kita mabok. Cepet yuk. Yes. Hah? Besok sini lagi cari yang murahan. Iya, tenang, Po. Lebihin tapi ya. Ah, Belum. Inilah cerita kampung Tumaritis yang tenang. Dengan padatnya aktivitas warga berjuang. Banyak langkah-langkah dengan penuh harapan. Suasana hiruk pikuk yang tak pernah lelahkan. Ada banyaknya sekelompok pemuda, kerjanya nongkrong dan bersuara. Terdengar gaduh oleh canda tawa. Kami siaga untuk jaga kampung kita. Kelompok pemuda.